Kw'igenekerezo rya 12 Ntwarante naho, Nyeniteka Emmanuel Sinzohagera arongoye Inama Nkenguzamateka ari kumwe n'abashingamateka n'umukenguzamateka batowe mu ntara ya Bujumbura, yaritavye inama y'ishirahamwe Sopadebu nawe nyene asanzwe arimwo ry'imvukira z'intara ya Bujumbura. Iyo nama ikaba yabereye ku kibuga c'ikigo cigisha imyuga c'i Mageyo muri komine Mubimbi. Icivugo c'uno mwaka kikaba cari "Tuvire hasi rimwe duteze imbere intara yacu". Abitavye iyo nama bararonse akaryo ko kwirimbura mu kurabira hamwe ivyo bashoboye kurangura mu mwaka urangiye. Mw'ijambo yashikirije abari aho, Nyeniteka Sinzohagera yahamagariye Abanyabujumbura gushira hasi ivyoza bibatandukanya, bagire ubumwe, bafatane mu nda, bashire inguvu hamwe, bakore imigambi y'iterambere. Enda nimuze les opportunités dufise aba arizo tubanza gukorerako, hanyuma ama défis azoze mu nyuma, mugabo ntiduhombe na opportunité dufise, kugira ngo izo opportunité dufise, ama atouts dufise nk'intara, tubanze tuze exploite au maximum, hanyuma ama défis tuzogende tuyakura buke buke, kuko ubuzima kuri ino si bwama burimwo ama défis. Ibibazo ntibizogira bihera, ariko ibibazo ntibituzibire, kuko ndiko nitegereza umenga mu ntara ya Bujumbura turafise kwama umenga tubona ibibazo gusa, mugabo ntitubone akaryo ama atouts nayo dufise yotuma tukiteza imbere. Dushire hamwe inguvu, umwe wese, nimba twogira abantu batanu, 10, mugabo bashire hamwe inguvu, tureke gukora en solo. Ukoze muri solo biragoye, inguvu haragera zigahera, mugabo mushize hamwe inguvu muri abantu batanu, batandatu, indwi, 10, mugira inguvu nyinshi. Niyo mwituye na banke bigira akamaro, kuko babona yuko ari umugambi umeze neza kandi urimwo abantu batari bake. Rero aha nagira by'ukuri ndabinginge dushyire hamwe inguvu. Nta simbona ikibuze yuko abantu boshira hamwe inguvu, hanyuma ibi bindi abantu bariko barakora, bene igihugu, kuko ni Abarundi bene wacu baza gukorera mu ntara iwacu, natwe tubikore. Imbere y'iyo nama, umukuru w'Inama Nkenguzamateka yarahaye imfashanyo imiryango 60 y'abafise amikoro make bo muri zone Mageyo, igizwe n'ibiharage, umuceri, isukari, isabune n'umunyu. Iyo mfashanyo ikaba yegeranijwe n'abanywanyi b'ishirahamwe ry'imvukira z'intara ya Bujumbura.